Hei, tervitus! Näitan sulle ilust suvist Viljandit. Siin on mida vaadata. Super kaunis väike linn. Ja minu arvates oleme me praegu Viljandi ühes ilusamas kohas. Minu selja taga on ilusti värskelt renoveeritud parkkapell. Ja Viljandi linnavalitsuse hoone ja park jääb samuti minu selja taha. Ja kui ma nüüd astun siit paar sammu kõrvale, siis Viljandi veetorn on siin. Ja siin lihtsalt väljakult seistes ja ümberringi vaadates on väga ilusaid vanalinna puumaju, mis kõik paljud on ilusti korda tehtud. Praegu suvel on siin tõesti kaunis, turistid jalutavad, kohalikud samuti naudivad. Ilm on ilus, minu selja taga on olev Viljandi muuseumijoone renoveeritakse väliselt ilusti, kui tehakse korda. Näitan sulle kohe väga kihvti maja Viljandis. Nurga peal olev torniga maja. Ka paljud tunnevad kindlasti ära. Ja miks ma seda Viljandi linna sul praegu siin näitan, on see, et siit paar sammu astuda on üks korter. Ja tahan sulle siis tutvustada seda korterit. See on müügi korter. Ja kõnnime siis siit vanalinna poole. Vabandust, Lossimägede poole. Ja korteri asukoht on ikka nii super, et sisuliselt minutaega Lossimägedesse, minutaega sisuliselt ongi kesklinnas, järve äärde otse pikalt tänavalt alla. Noh, 3 minutit, mitte rohkem. Ja tule vaata kindlasti see korter kuulutusest üle, lisainfot kindlasti reiad rohkem sealt. Nii, ja nüüd me jõuamegi selle korter maja juurde juba. Et väliselt ilusti ära värvitud. Kõnnin natukene mööda. Korteri aknad sisevad tänava poole. Sissepääs on tänava poolt kui ka hoovi poolt. Ja lähme siis teeme tiiruga korteris. No nii, kohale. Vaatame, mis siin korteris paistab. Ole võti. Ilusad laiad uksed. Astume sisse. Nii, kahetoaline korter ja päris suur avar ruum. See on tõesti väga suur ruum. Ja tagapool on üks väiksem tuba.
ilus avar valge korter. Nii et kui see korter ilusti korda teha, siis saab siia küll väga vinge vanalinna korteri. Nii, korteri tuur on ka tehtud. Kui sulle meeldib Viljandi, kui sulle meeldib olla Viljandi kesklinnas, siis paremat pakkumist sulle küll praegu ei ole.